unto me, let us go into the house of the Lord. Amen. If you're happy to be in the house of the Lord this morning, show me a way. Mafaiwa if you fear. Hallelujah. Along my amene. Our God is an awesome God. Amen. We serve a great and mighty God. Let's sing that. Awesome God, He reigns from heaven above with the wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with the wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Hallelujah. Yes, we believe that our God is an awesome God. Yeah, ole tusi o awenga whai mai Jeremia ole alofa o Yehova ua le whaamatia ai tātou ona ua le mawai o lona alofa muti vale e whau mai ia I tai auma e tele lo whaamaoni. Hallelujah. I want to encourage us, or encourage you this morning, at the time when Jerusalem, or the fall of Jerusalem, Jeremiah reminds me and reminds himself of God's faithfulness, God's goodness, God's promise for the people. So today, that is my encouragement, is to trust in God in whatever circumstance that you are. Hallelujah. Te vivi
te oe. Ia whai pese ngā fo ia te oe. Aua ua sili loa lofa I mea uma I le langi. O lofa maori e o iau le atua e sili sili lava oe. Se vivia te oe. Ia whai pese ngā fo ia te oe. Aua ua sili loa lofa I mea uma I le langi. Lofa maori e o iau le atua e sili sili lava oe. E vai ia le atua malos e mamaru. E masau Praise the Lord, all nations. Praise Him, all people. His love for us is strong, and His faithful is eternal. Praise the Lord. Vivi atu ya Yehova o tōu unu ese umalava, tātou umau, whai tātou manu o le atua ona o Yesu. Whane ne e atu, ia te ia o tōu te ngata umalava. Awa wa tele lava lo nā alofa mai ia I tātou. Whaamau ni fui o Yehova e whaamau lea. Ia o tōu vivi atu ia Yehova. O amai ta ua ta aulene. Au whaalongo le pese, au whaalongo le musika. It's all there, it's set. Prepare le tua mo oe maa ue whai le tātou taulanga le nei tae au fisosoane. Au fisili le mo tātou wa mai lo loto. Langa whai mai le pese ma le loto e le o tele ai. Vivi mai o tātou wanganga e whape nao na vivi le langa. Tau tātou loto le nei tae au, si atu tātou lima ngana te iai, mai whai atu le tua o lau fio, e pule au au. O te fia vivi a te oe, le vi inga mai lo wanganga, o lo loto whamaoni a te oe. A wai pa ia oe, ma malu oe, o ana nafio le so, e o le whababau, o le atu pulanga, ma le atu pulanga oe, a ngai mai e vivi a te oe, lo mātua batua le nei tae au. Open up our hearts. Talo tato loto so tasi chono le fale le nei. O e o mai moa mai le tapu a inga le tae au le nei. O lo o iai le mamalu o le tsua le me nei. O lo ina fo ia te oe le tae au le nei. Si ato tato lima ma whape nan. Ta tala atu tato loto whai atu I le tua o te fia tapu a ia te oe. I le anganga a tua ma lo wha maoni.
Yes, the word of God spoken to us this morning. His love is eternal. His love is forever. Endures forever. Pero sa noa for le tai ao le lofo le tua e whaababa o le lofo le tua e mamalu. Tua le mele na te ia la ngona le ngango le tua. Everybody close your eyes. See your tato lima. Matato fa na fa pa watu ya te ia le nei tai ao. Oh masara makoso tua. Bala au le ngango le tapo inga. Bala aule nganga fa benana tapwa ya yo changatele le tayao. Sei mafuta le tua mamaru. Le tua lo fio le binga. Ole tua kwa ia. Ole sia yo mato lima. E mamaru oe kwa ia oe. From our heart this morning. Mayo mato loto le tayao. Si yo mato lima mafama oni. Oba oe le tua le fama. E fa Paulo Wolofa. Mia mia, ala lango, tangata le tayao.
The presence of the Lord is in the house. Yes, we worship, we glorify your wonderful name, Jesus. Loma Siria Matsota. Glory, glory to you, Lord. Yes. Masikida mama koshochoro.
Yes, sing it again.
talo le marumalo. O le beinga le whamanu. Yes! Glory, glory. You're awesome in this place. Oh, Mako Shoro Masegia. Glory. Yes. Fa'afetai te lata lata Yai macho la fana. You're beloved. E lata lata yova ye matatau yaje. Your presence is among with your people. Glory. Tato pese lelei fo ia tu le inga o le whaaftai lelei taia. Yes. Sing it again, church. Besi le tatu tatalo le lei tau le lei. It is well. It is well with my soul. It is well with my
fio le menei. Whaftai lo tau taina ma le tato woma oe ya so uma. Le ale mato upu e whai, na no mato whabei foi le lei tai ao. Ele lei oe lo mato wali. Glory, koshoria mama siria ma koshoto. La tulo lima ba mana miele te talo le le tai au fa malo longa le tulo le nawo ya tato. Yes. Belutia perfecta. We keep on singing ele le oi. It's a mala lo mato tangata. The mala lo mato fafo malo mato fale. Yes, yo mama mai mato. Pray right now. Tell what to lay swaffle to Natalie let's why you fight lo atu elengango let's you lo to le chao to shallow I Masotoria makosho chocho. Mama maso. Mafuta my online film mafuta my child in the name of Jesus. The swafa ya ile kule manemana tsalo ile chao ya malo lo in Jesus name. Matu tsalo mo le five aulia sunga ya Ephraima. Lo na miele tsalo le temi le lo imiro mo. Ele mafaya I macho, ele mafaya la vesai simba. Na oe Yesu wa I macho, wa fua ile pule male mana macho tchalo le taya le to ocho ile moenga. Mai mo mai le taya ile swafo Yesu ile pule male mana. E fa malolo ina ile swafo Yesu, be healed in the name of Jesus. Fa aftai le taya ile fa malolo nga Yesu ya macho. Mato te pepese atua ele lei oe fo ya tu lo vi inga ele lei taiao. Ya te oe le vi inga le lei tae lo mātou atua. Ka au au lo ngalua mai mo I mātou le lei aso.
Ia te oe. Le whaamanu le whaafitai. In Jesus' name we pray this morning. Tō mai sau pati le tua le nei tai ao. Whaata alofa I se uso. Tātou lala le lalo whaafitai. Ta pena mai le trauma team. Ja, la usu. Eu usu mal pese la fui pese. Ja, on twa tu le tatu trauma team le tai. Saloma, le tua lo filemo, Jehovah Nisi, le tua lo mano malo, Jehovah Rapha, fa fetsewo malo, Jehovah Shammah, etele tua. Saloma, le tua lo filemo, Jehovah Nisi, le tua lo mano malo, Jehovah Rapha, fa fetsewo malo, Tele olo walofa Jehovah Sikenu Le atsala wa milto Olo maliu Ole wasa olo toa imato Olo maliu Ole wasa olo toa imato Ole wasa olo toa imato
Yesu. O manui aro loto I Yesu. E wa ai o elo wani. E wa na o momo. Pio mai. Nala mai au. E o tātari sua mau. Mana sauni. Ai suanga poka. Simona, ole mana onga ai le chalia. E mamanga o ivi. Ui o lea, ta se lua ia I lo sa ta mapu atu I lo mota. Dai. Dai de lofa ya keo. Taola. A fio mai. Olo waba lea. Se na o whalongo. Ua afe Yesu I le whale o Simona. O mai tātou o. O le awanoa le lei alea. Tātou te toe mafuta I maia. O mai ro. Ua maua le awanoa whaauro. Ulu atwile mauta le meo iai le faola. O tō mai a tō I te pinamsa. Maloi mata. Ele ai so na vanoi nei. A bese. O te alu iai. O le nā tonu lava o le au alu iai. Tawa feita. Tawe mua. O I o foi wa I no sia. Ai na savali pea. Vai ale mai no falling a. Say it's so new. Ia au o le faula. Wale langona foi se bisa. O I o foi Teia mai lau fangu ala pasa awa teita bea o fire senga luenga fatino ai lo walo fa tawa le time Tawa selangona
amangalo bea efamawa lalo elengalo ya te au leo langa to ilalo sa oiai bolonga ileanga sala mai mau waso o mata sata waso tuina naunga maleanga sala sa oia pita ile aso na feel mai lo fa ola na yesu ai lo ola na ole o te ai oia lo ola na asu ia o mangalo ilona to pa ia I come to pour my praise on him like oil from Mary's alabaster box. Don't be angry if I wash his feet with my tears and I dry them with my hair, You don't know when my Jesus found me. You did not feel what I felt when he wrapped his loving arms around me. Yeah, you don't know the cost of the oil. No, you don't know the cost of my praise. You don't know the cost of the oil in my alabaster box. Toe mai se tātou pati mo Yesu le tai. Lewa whai utu ai le tātou tāpo inga le tai au. Whai te mo mai le message o le. Ai te mo le tai au. Ia nau Yesu e sila fia le mewa i lo loto. Te tae lo tātou loto i lumo le tua se tulau. Ia tātou le ngona fwoi le o manui o le loto i le vi inga. Le tai au. Fa felo e atu i le paia man mamalu le tātou sauninga le tātou tama. Dad, ia Yesu. Ia, langa mam. Ia, mas tātou pati le tua loto i fua le tua. Via le tātou tama i loa nanganga le lei. Lai fo i le sunga ia nua. Le whapupu le litu. Te ole saul swafo le fai au nua. Tavui, Banapa, te vita. Ole, te tai o le tātou ngā luenga mai Australia. Leo tātou mafuta le nei tai au. Welcome. Ta alofa lava i lau sunga, ma lau singa le nei aso. Le fui pai aso. O tātou fai launga fo i le nao le so. I le ngata la whaafiloa i sunga i whaafengainga. Na whenga pa ia le tua moutou whalitua. Se fo il tapo inga maua na ia tātou mātutua. Tātou mātutua. Se tulo, te māma tina. Ia le li, mahalo fo i le te taloina o le ngā luenga, ia o ngā lurue mō le mahalosi. Ia ngā leile tua mwha manui o loto soi fua tului.
soifua tulu ia mau bea le mafutanga mai o tou ia le tatou leadership sunga ito ina mfalitua whapea fo'i le senga o te akono mo tu falitua filo ile le tau whapea fo'i le sunga le whailu tusi mo le falitua ile lo le tatou e kalesia le yaso e ua mawhai ona mafuta mai o e mai mua mai online le kalesia le maola o lo mafuta mai so se vaenga o le lalolangi le talofa filo iatu i lau mata mai e mese fo'i le nei tai au se ua mawhai ona afea le tatou sauninga o le nei aso ia whaafilo ia fo'i le tatou sauninga le nei le maola i lau sunga mo le nei aso anga le nei le tua whaamanuia ia o lea la atal tatou pese ia au ngā sa a whape whaawau tatou au ngā sa ia tūla ia ma le fifi le mu ia e usul pese ia ona tuina atu leo la vanol sunga le whaafengainga ia sunga ia nua tavui ia mole nei tae au ia le lii ia o ia fo leo la fola ina le fionga le tua mo tatou le nei aso ia ia le tua le tatou ainga on suafa Yesu amen afa pese tamil tatou pese and magnify your name. Lord, you're holy. Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. Lord, you're holy. You up and magnify your name. Lord, you're holy. Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. As I look around and I see all the words your hands have made, the awesomeness of you, and how your love will never fail me. Words cannot express how I feel inside. I cannot describe your glory divine. And there's a token of my love. This is what I'll do. I lift my hands and cry. You're holy. Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. Lord, you're holy. Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. There's not enough words that I can say to tell you how much I appreciate all the wonderful things you've given me. Your love, your kindness, your tender mercies. My desire to praise you and tell you how much I love you. For you are worthy of all honor and glory, and you're worthy of all the praise. I don't know why you would love me, why you would show me so much mercy, why you would suffer and die for me. Way back on Calvary, and I thank you from the bottom of my heart. I thank you.
E o oi le ngata. E le ai se mea e tu mau. Mua na o oe. Ma laua fionga e tu mau e o oi le whapau. Mātou te whawhitai mō lau upua e whasau ia. Mō te ngata i le tae. E te lai mai oe, e a lai le whaunga ina. O le mea whai ngā luenga i lo au matau tia. Whai ana mea te whina ngā loa i lo mātou utu e tu samara. Mātou nuku au whala ngā umalo mātou ili. Ui au te ngata i le nei tae. O le mi inga e whai i ati koe no mātou utua. Ono Jesu Keriso no mātou ili. Amen. Amen. Ja. Vi ia lava le atua le nei tae au. Oh, okay. Ia tu mai se pati mo le au whaili, whawhitai lava pastor mo le ngā luenga mai. Ma le mātango fie. Ia vea le nei awanoa le lei ma le mātango fie. Mo sau nia e le atua i le nei tae au tātou te Feilo iai. Mawalunga lau tau soifua. Ia maso mātou wola. Ona o le anga le lei ma le alofa o le atua. Le au te feilo i atu i le avateli. Ia isi o tātou ta mā. Ia le sunga le apostolo. Ia tainane foi. Ia le tina te itai, tātou le mafuta, te tonu o lo mafuta mai, i lunga o penga te whailangi. A ta alofa atu mam, i nei tai au. Ia whata alofa fo i le pa ia lau au whai ngā luenga tofia le atua. Ia i whai au mawhalitua. Ia whata alofa i le au sina. O le ngā luenga le atua. Ta alofa i le maawe esi. O le whale o le atua. Mai lava i e mātutua se i o i alo mawhanau. Mā lo le soifua, mā lo le te talo. Mā lo fo i le whātua toa. I le ngā luenga le atua. Ia le o tātou whilo e nei tae au. Ia ele oni ele o se fala lave fale ainga ele o se fontanga fo ia le kale sie pe na masani ai ia ai se me lava o tu ele atu fo i le loto e asi mai o te le lopo le a ia ai o manatu isi o tanto tama ia walai ona Pava no foi nei taimi e o mai aima. Ia o le loto alea o le tātou Jerusalem le nei. Na wha manuia tu ai mātou. Ma mātou wou. Ia esu e ala le wha malama ma tilo mai. E ona fai mai Jesu i le au so. A ua te i tau te tu ua i Jerusalema. Se i au tau maua le mea na fola ina. Au i eile wha manianga o le awina. Te o le langona fo i le nā. O i nei olo o i eile wha manianga o le awina atu. E manui ala o no i nei. Nga e whawhitai i le atua, ia
ngō mai fo ima, tātou mafuta, e mai se lava le, tātou te ma. Ia, a maua fo le ama noa e wha malosi atua i ate oi, le tātou ainga. Ia, ona o le savalinga le tātou te savavali ai. O le savalinga o le whatuatua. O te mana o le whiau o le tae au le nei. O le taui o le savalinga i le whatuatua. O lo i le aloftu noa i ake riso Iesu. The reward of our walk of faith is in the grace of God through Christ Jesus. Ia, no manuia tātou ai ngai sini. Ia, lo moli mai fo ia lo whaanga. Ia, ale, tina ia mai se fo ia le usa uma. Ia, whaftai fo mo lau tō talo atu. O le savalinga le o le whatuatua lai mau te iei o. O le savalinga fo i lea lea tātou te iei fo i nei. Ma so se mea lava tātou te iei. Ia, o le wala au o le whatuatua. Ni ia le alik. Namna la so lau tusi i le tusi o kele i o kusi sona. Ata lofa fo e le au mai moa i lunga o penga whailangi, po whe lava o e mai moa mai ai. Ata lofa atu i suafa manu malo tantu wuli o Yesu. Numera, lono ta upo luas for fitu. Hallelujah. Ia o maua lau tusa no mai amene. Ia lela tātou whaitau whatasi i le mai le whai upo le nai. Whai upo mua mua. E o le whai upo e sfuru malitasi. Ia tātou whaitau whatasi. Whatasi maleanganga o le atua le nei tai au. Ia. O noma. O a whawhine o se lo whiata. O le atali o e feru. O le atali o kiliata. O le atali o makiro. O le atali o manasi. O a inga i o manasi. O le atali o Josefa. E ngofo i o na whawhine o maala, a noa, maakelu, ma leka, ma tiresa. Ua lātou tutu i luma o mosi, ma luma o ele asaro le o staulanga, i luma fo i o alii ma le wha potopotonga uma, i le whai tuto o le whale whita whai o le wha potopotonga o wha pēr mai. Ua oti lo mātou ta mā i le vao, na le i ai o ia i le wha potopotonga o le ena wha potopoto e te te atu ia i ova. O e ua au whaatasi makoru, a ua oti o ia i lana lavanga sala, ua le ai fo ini o nā tali. Pēti neia i se ale i ngōlo mātou ta mai le ainga, ina i wale ai so nā tali. I nā au mai ia i ate i mātou so mātou whanua whaatasi ma le au uso o lo mātou ta mai. Nana avatu le lea e mose o lana atom luma o Iova. Na fete alai mai e lea o Iova ia mose. Ua whape mai. Tono le upu a whawhine o selofeata. E te avatu lava i ate i lātou so lātou lava tofi whaatasi ma le au uso lo lātou tama. E te tuina atu i ate i lātou le tofi o lo lātou tama.
Ie whai atu fo i whanaunga Israelu. Ie whape atu. A whai e oti se tangata. Ai le aiso nā te lii. Ona o tautu i nā tu lea o lo tofi i lo nā whawhine. A whai fo i le aiso nā whawhine. Ona o tautu i nā tu ai lea o lo tofi i le ausu. A whai fo i le aini o nauso. Ona o tautu i nā tu ai lea o le tofi o tamā. A whai fo i le aini uso o lona tamā. Ona o tautu i nā tu ai lea o lo tofi i se tasi o lona ainga. O le wā pito mai i ante le ainga. E whai fo i mona. E whai fo i le nā mea matu la fono e whaatonu ai i le whanaunga Israelu. E pei o na poloa i mai ai o Iowa. So lau tusi i le e peru lon mata upu e sfulu male lua. Sfulu male tasi mal sfulu male lua. O le sfulu male tasi. Ia o le tusi fo masani ai tātou. Hallelujah. Whai upo e ono nae iai le tala le nā tātou whai tau whātasi iai, au maua. Ia, a le ai fo i se whātua tua, e le mawhai o na fia mai o ia. A wae te tau i le aluatu i le atua o na tali tonu o lo soifua o ia. O ia fo ina te tau ia mai o e matua sa ili i ante ia. Upus fulu lua, lona whai upu e lua. Nela whai tau natu. Ma ia vava ai atu ia Yesu. O lena te taitaina, ma lena te wha anto atoaina, le wha tua. O lena ono sai le sa tauro, na wha tau waa ia te ia le maa, ona oli sa tuu i ona luma. Ua nofo foi o ia i le itu tau matau, o le nofo a lii o le atua. Our walk of faith. O le savalinga, o le whaatua. E le whapea whatoa a mata ia Yesu, i le taimi o Yesu. A ena taua apera amo o le tangata whaatua. O le tangata o nu ese. Na vala awina e le atua. Na taua o ia o le tamā o le whaatua. Na usitai e tusa ma le upu a le atua. E au noa lava ma se masa lo salo i lona loto. Le anga o le whaamatalanga o le winga whaatua le i le tusi lea. Pai mai o le whaalango i le mea ua whaamoe i ai. O le mauti noa o le mea e le o vaia. O le vasili o le ale mea na whaamoe i ai apera amo. What is that hope? That Abraham was looking for, that makes him obey God and His word. Le anga o le fai mai le tala lea i le mata upu e sefon ma le lua.
Tātou vava ai atu. Ia Yesu. O ia. Na te wha atua tua ina lo tātou wha atua tua. He is the author and the perfecter of our faith. Lona winga a mata ia te ia. E toi whai u ia te ia. Whawhewheo nei loa e apera amo Yesu. O le ata la foia o Yesu ma le whengainga. Fou. La e ta oto o mai ai le amatanga. Mai I e tena. Right from the beginning. O lo iai mo li mau o le tuspaia o Yesu na iai le amatanga. Ai le I whaavaina le lalolangi. Te iloa I le tatalo o Yesu le mata upus forma le fitu o Ioane. Whai upu e wha. La e whai mai e Yesu. Wo avatu le mamalu ia te o eta ma ina ua wha taunu uina. Le mena e fina ngalo te sau e whai. Ta ma au mai le mamalu le na ilo watali. Le mamalu sa ia te ita ua ma oe a ole I wha avaeina le lalolaki. It means la ngai ai fo Yesu yo. Amen. O ia ole amatanga malangata anga. Nai loa le whaola tanga. E ui ai na pa u a tamu I le wai tangata. Ai na ufi ufi e le atua le matanga. I le pa o le manu. Aleluia. O le ata o le whaola tanga. Pa u le tangata, whai le wholofolanga I le ngata. Po le whasalanga o le ngata. Ai toi wholofola I le atua, le whaoltanga. Tupu le whitanga I le vāo, lau whanau ma le whanau o le whine. Ai sola na whanau na te tui momo lau. Nai loa ai, mai ai le amatanga, le atua alofa. Alofa fua, ma alofa muti vale. E pele I le atua le tangata, le anga o le palapala, ia o le palapala. Ai ana le manava le atua, le manava o le ola, I le palapala. E le whaia le palapala ma tangata ola. So o le tangata la ia I le tino o le tangata o le palapala. A o le tangata mai le atua, o le mea na manava e le atua, o le ola. Hallelujah. Thank you, Jesus. O lea tau tala, le tala lea whai mai, ole whatua tua, ole mea o whamoe, ole whalango I le mea o whamoe iai. Amen. I le tuse Jeremia life, iai le mea le iai le folanga leo masani in tauloto e tātou. Luas fulu ivas fulu tas. I know my plans for you. Plans to prosper, not to harm. Amen. Plans with a future and hope. O le folanga le na, o lai whaasino ia Yesu. Amen. Hallelujah. Ai ole maliu o Yesu, malona toi tu, na va ai ele tangata I le whamoe lea. A wafo I ana le ai le toi tu o Yesu, e le ai se whamoe
e le mauti noa le wha moe moe i o tātou loto. Amen. And that's our blessed hope, is the resurrection of our Lord Jesus Christ. Amen. A lea lai whai mai le tala lea, a le ai se whatua tua, e le fia mai Yesu, o le atua i a tātou. Amen. Lona winga o le savalinga mai lea i a apera amo, lai atangia ai le upua le atua. Ai whatu a liu tino mai i a Yesu. Amen. E vali mai ai a le toto lea o le taulanga. E ala ia Yesu, mai ai le amatanga, se ia o ina liu tino mai. So, mea nai a laina whai mai, the Old Testament is the shadow of things to come. Amen. O mea ia sa perofeta mai ai tangata, perofeta, ai mamao ai le lato va ai. Ai whai mai sa nau o lato loto e fia va ai i ai. Lea wa e tangai i ai. Ma tātou va ai i ai. He le whaatau nu uina o perofetanga ia. Ai a masalo le tangata i le whenga inga fōu. There's a proof from the Old Testament. O le mea le ai. Amen. Hallelujah. Leo wa tātou sava vali le whatua tua. Life is a journey. O le ola le nei, o le savalinga. A langa lai ke le a savalinga, a fia savali ake savati. O te savalinga lea o le whatua tua. Amen. Ina ua wala awina i tātou i le alofa tu noa o le atua. Amen. E se fo savalinga no savali ia o laso. But my new journey with God, when I found the Lord. Amen. Ina ua maua le ali ina suia lo ua langa. Ma amata ai le savalinga fōu i le whatua tua. Amen. E le o mea na o whaalongo i ai. Ma mea na ova ai i ai i leo langa ina ua o wola mai. Ai o mea ua o ina ma whaai loa mai e lea tua ina ua o talia o ia e whai mali ma whaola. And I saw the new things, the truth of God when I found the Lord. Amen. O le mana onga o le atua. Kau ki koe fo iaku iaki ia. The call of God is for us to return home. Inga ua usau le vālele. E topa le upu le whai mai. Prepare for your homecoming. Mai saungi mō lou koe sau i lou ainga. Nāna o tātou o tangata o whatuatua. O le savalinga lea kau ke koe fōi o i le mela i e kakama. Amen. Nusala e te nofo fōi i nei, ua e matua. Au toi alo ma fau i Samoa e te toi fialu i Samoa. Retire i Samoa pe te mali. Ma ai se pusa i Samoa tu ai o pe a You know, because that's your heritage. That's where the land you were born. E koe alua i ailo i le tino lea. Amen. Ai o le savalinga o le whatuatua. I hope everyone in the faith lai mawhau i le koe fōi aku i le ainga. Amen. O le taunu unga le nā o le tātou savalinga i le whatuatua. Amen. Lea lai whai mai ngā kau le leia tangata ia i le whatuatua. Amen. Ona o le whatuatua.
ina ua tau lai la lato va ai ile mea na fola mai. Amen. Po le wha moe lea i a ke riso Yesu. Amen. Hallelujah. Mena e whaiso ala utala lea va. O e tena, o fiu tangata su e tena. Few archaeologists su e tena. But Etena is a secret place. Lai whaata mai ai leanga ngā whai mai le tuspa ia. Ua whai ai e le atua le whanua i sa sae. Amen. Le whangua maka ngō fie. Alleluia. E mafuta ai ma le tangata. Amen. E koe sa vali atu le atua i lisi aso. Ua whiwa sua le tangata po whenmea la lafi ai. Amen. Ua vala au. Awa ana whapea ele iloa, ele lafi, ele vala au a foi. Amen. Ma unu e le atua whei loa ai. O lae e whaatali e mafuta ma le atua. Ai wala na lafi. Ua ele mea pe o whai. Amen. Ia vala au. Ai whai mai. O whalongo ai lo leo ho sauloa o lafi ko le whai. E lafi tua o le mea le malu ai. Amen. Hai ui alai na wa lafi. Ai toi saunia lava e le atua. Le ufi mo le matanga. Amen. O matanga ai le foanga pa ia le atua. Amen. Le ala wa ka o tangata ngasala. I le ngasala pa i valea. Amen. Awa foi kere I mafau winga o le ngasala sko inga la wa ngasala. E ke fia alo e se wa ngasala umaya ka ko. Amen. Praise the Lord. O le ala fai mai na tau le leia ia. O le fatu tuan tau le leia ia apelu makaino a. Amen. Ai te vai fo ina na ea tangia mai fo I a le whaaltanga Yesu. E ala ia Yesu. Amen. Leanga e va alua mai a tala ia. O le unu matua ma le wi. Ai te vai atua la ea tangia mai a Yesu I peila o apel. Amen. Whaitaulanga ia kaino I fua o le whatoanga. O le ata o le tino. Ai whaitaulanga ia le tama lea ia apelu I le mamoe. Amen. Lai whaasino fo ia Yesu. Amen. Lea tau tala fo I le tusi o e pelu lava. Whai mai. O Yesu. O le puluvanga. Amen. Whai mai, e leo tele atu le toto Yesu. The blood of Jesus is speaking about better things than the blood of Abel. Amen. O laanga kaukala, whai mai le atua, whea lo uso, whai mai, piri o. O au e se leo lo uso, mai Yesu le atua. Ale alanga mai le toto lo uso ele. The drop of the blood of your brother. It's speaking. Lai tau tala mai. Amen. O lai tau tala mai ile tau I masui. Amen. Ai ino ua whaasa tauro Yesu na paulo na toto ile ele. Ile pala. Na tau tala mo tangata uma. Ile whaamanga loina. Forgiveness. Le winga na le tala whai mai, the blood of Jesus speaks louder or speaks for better things than the blood of Abel. A whai lana tau tala ina ia lavea ina lo na uso lea. But it's just for a brother, one brother. But Jesus' blood was speaking for many brothers, all brothers. Hallelujah. Lea wa ta uso ina uma ai tātou. Aleluia, e ulu matua Yesu ia tātou. Amen. E mai tau pati mo Yesu.
Hallelujah. E noka, whai mai, o e noka na aveina e re langi. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Lea lai whai mai, o le whatu o e noka, nei loa lona whatu atua. Amen. Savavali ma le atua. Amen. O le mea le nā wata ua ai tātou. Leo whai mai eltu si whai mai o le whatu, o le a le whatu atua mai, whatu atua. A le aise whatu atua. E le fia mai le atua. Lona winga. O le fia o le atua. O lo i lo whatu atua. I le alo o Yesu Keriso. Amen. O le fasili la. Ngā ura ka kou whakua lea. Amen. O le winga le whi au ma le wha ma losi i le tai au nei. The grace of God through Christ Jesus, amen, completes our faith. E wha atoa ia Yesu lo tātou whātua tua. Whai mai lea, tau lai lau vai. Set your eyes upon Jesus. Amen. Whai mai o ia le whaatainga ma le whaatoanga o lona o lo tātou whātua tua. Amen. Alleluia. Lona winga. Whai mai. Dea lau tanga whai tau whalei atuni. O lena ono sa ile sa tauro. Na whātau waa ia te ia le maa. Ona ole oli sa iona lunga. Ua nofo fo i o ia le tu tau matau. Ole nofo ali i o le atua. Si. E iei whātai ta ingol tātou whātua tua lea. Lea ua wha o le tātou sapalinga lea ua iei le whātua tua. O le whātua tua, o le tangata whātua tua i le atua, o le tangata e loa o si taulanga i le atua. Amen. E o si taulanga e ia Yesu. Amen. Everything we do in our walk of faith has to be through Christ Jesus. Leanga tala o mai e whamatala mai i le whenga inga tuai. Lai whaasino o mai ia Yesu. Amen. I le taimi lea ua tātou iai. Ma lea lofa tu noa o lea tua. Lea ua tātou oli ma fia ai. Amen. Alleluia. So e whamatala mai fo i lai le whainga taulanga lea auso ia. Le ala e te tau ona tātou whai taulanga ai, oe le tangata savali i le whātua tua. O oe le tangata whai taulanga. Amen. Lai fo ia mori mau le perfeta whai mai ua whano le nu ina wale ai se poto. Amen. Whai mai lalo ifo nai ai talana whai mai o oe le nau a te te mai i le poto. Amen. O te ia te oe. E le whai oe mausi taulanga ia te au. Amen. If you reject the word or reject Christ, you cannot be a priest. E le oe se whai taulanga i le atua. Amen. Le alai whai mai. E te e mai ia te au pe te e i le upu. Whai mai o te e foi i lau whanau. Amen. O le manuia o le tātou savalinga whātua i le whātua e manuia foi i tātou whanau. But always the Bible is speaking about generations. Amen. E le na o lau whanau. But the generations to come. Whanau o lau whanau. Pe a whai e te savali i le whātua. Amen. Alleluia. Mai whai taulanga i le atua. E ala ia ke riso Yesu. O le tala nai le tusi o Jeremia.
Fai upos lufu luiva, ai mata upo lufu luiva upos utasi. Lalo ifo, fai mai. Tau te o mai fo I a te au. Amene. Mua, tau te tatalo mai I a te au. Through the plan, you are able to pray. A waile mawhaina tatalo e au noa mai Yesu. Amene. Hallelujah. Fai mai tau te sa, lona lua tau te sa ili mai, tau te maua. Amen. Lona winga. Kau ke sa ili le atua, e ala ia Yesu. Tau te tatalo I le atua, e ala ia Yesu. Hallelujah. Everything we do has to be through Christ, our Lord and Savior. Amen. Hallelujah. Ona o le alofa tu noa o le atua. O le ala nana awina mai e Yesu. Ina ia whai ngō fia ia te oe, ma ia mawhai ona tau nuu lau savalinga o le whatu atua. I lo ainga. Are you ready to go home? Are you preparing to go back home? Hallelujah. God is waiting there for us. Hallelujah. I lor kala lea. Lea le mta upu le sumaltasi. Lai wha matala mai a mea tutupu. About lea foi. Le sitianga. Amen. Hallelujah. Whai mai tala apel amo. Whai mai. I am waiting for the city. I'm looking forward for the city. Whai mai. O lona tu funga ma lona matai sau o le atua. Amen. Hallelujah. E whaasino ia Yesu. Hallelujah. O le taunu onga le nā o lo tātou whatu atua. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Mea e peano whai atu. O le mea le leile o kako iai. Hallelujah. So stangata whatu atua lava. E leo ngei le mau oilo na loto. But there is a power of grace. Hallelujah. Can take us through. I whalwhita uli ma whaingatau leo langa. Amen. Pea whaitatu te tali tono I le mea ua umana whola mai ele atua mō tātou. The story about Caleb. Whai mai. Le atua, a o lo lau au na o ka lepo. Wa ia te ia le loto e ese, mai ia I lato umalama. Amen. Because he came back from visiting the land, or observing the land, with a positive word. Positive word. Hallelujah. La ua maskamo Yosua. But the rest, e ese o lako loko. Vai, e awina e oe e vai le whanua, po le nuu. Ua uma ona whai le wholafolanga. Whai mai, e vai le nuu. Ua uma ona o whai atu, ia te outou. E whai mo outou. So the promise was there. Hallelujah, before they were sent. Ale o mai le ko se fulu, e reka di kongu I le wholafolanga lea. But only 2 of them, hallelujah, they remain trust in the promise of God. O ngā whai leo le wholafolanga I Kalepo. Amen. Hallelujah. Le whangua le ke savadi e whai mo oi malau whanau. 35 years later, na koe whai I a Yosua. Yosua, wai mang kua fo ele poro misi langa whai o. Amen. Now I have to claim that for me and my children. For me and my generations to come. Amen. Ole mana, ole wholafolanga lea, I lo whātua tua, ma lo tali tono I le mea wa wholafola mai e lea tua mo ai. Amen. The story about the whāngau al kamaloa lea o selo feata. Amen.
O le ngafo Iosefa e sauai. But 5 generations down from Joseph, there's a man named Oselofeata longa ingoa. Ele so ngai ngoa makai longa ingoa kau le anga. Wa kau ngā sea kau whaingi meo maka ngoa kau ngoa makau. Amen. Hallelujah. Whai maile tala 5 generations down ka malo leo Oselofeata ai ko 5 fo i anga a whawhingi. Amen. Kenge o maala o kenge o noa, mar kenge o maleka, mar kenge o waifoi, haleka, matiwesa. Hallelujah. Hor ma ngai o le story o ngai kenge. Amen. Walang ai ko ilalo fo o ngai kinga ngai. Pe fai kau ai mai ai. Hallelujah. Pai mai le tala ia o le tula fono ia ele au se ngafo kenge. Amen. Hale so wakali ia ending all the story. Amen. But these ladies, hallelujah, wa koe fai fo ele fai kaunga o le nguu. Amen. Ma fili tangata mai le ruas furu kausanga nga ilunga e o e kaur kaua. Amen. Vai fangua ma koe. But these ladies rewrite the law. Hallelujah. Fai mai le kala kenga e yo lantou lava loto. Fai mai. This is not fair. Hallelujah. How come we can't ele mawhaiunga ka kou maua le kufa lea o le vaenga o le kako kama. E ui a lau okti, e ui a ele iso latu, so tatou tuangane. But I believe, we believe the promise. God promised this land, and they belong to this land. How come we cannot have a portion? How come? Hallelujah. Ke Lord fa ko lenga ko ilunga ke ngeia. Mau e avel lako mau. Fai mai wo ilu mau mose. Male au staulanga, fai taulanga. O le fai to ole ai. Amen. Ele I fa pe nga fa ala ku aku le lako fe au. They face. Hallelujah. Nga lako fa sanga ya mose male ka ingo ngu matangata umole no. Fai mai. Ai se aile mawhai ei o ngā. E ka kaunga iai so mako kofi. Hui lava ngā le aiso mako kuangange. Halo ka mako ka maa. E le yoki. E le whaku I ese ia Iova. E le au makoru malanga kengi le anga ngā ke e ia Iova. No, ngau ki ai ai langa ang sala. Amen. We all born sin. Amen. Hallelujah. E le fa peanga afia ka kou onga o ka kou fai I le atua. Amen. Hallelujah. Le ai ka malo le sa ola ia fia ma. Hallelujah. E le inga ke le fe ko inga foi langa fa ngau. No, he was living a simple life. Amen. Fia ka malo ia woki ia woki langa. Amen. But or kala lea pe or kala le tuon fai I tangata ia te ese ele ioma mai osua makalepo fai mai o kounga nga ko ke e mai ia kia amen o la au no kalepo ese mai longa loko ia ko amen la loi fola nga fai mai e o le mau ka nga le ai fai mai ele a fai ngai ko fangau amen. Hallelujah. Hallelujah. So, e iai mea ka ua ke e I le atua e afia ia ma generations le lalo. Amen. Aia e ola nge le mea kongu ma e ola. Tele au tangata le whaolaina. E lai manguia ma le lei e le wha pe a mio le anga ma. A lai
La fai ala ko me me sa pawan me lau ke dia Yesu. Ha. Amen. Hallelujah. So kakalanga ili ole fia la ola fo I lumo fo fongo yo vana tangata. E kauia fo ima manguia o la to fanau. Amen. Afa le kongo fo ila ko fa ele lunga o la to fanau. Langa ole kalanga fai mai le kula fongo fai mai. Ole atua fua. Ole tau yatu I matua a. Fanau. A mio le tonu a. E o tupulanga tonu al fa. Ai ote a lofa I le afe. Afe o tupulanga. Amen. So le tua alofa. Amen. But o I le tala lea. Na manuia yalo uloto. It's all about grace of God. You know the Bible, there's significance of numbers and letters and everything in the Bible is true. It's alive. E ola, aisea, leanga o nganga o lea tua. Amen. I tried to study the Hebrew. Mau loa I oka ni makaukia. O ko whakasinga o makaikusi ma letters. Amen. It speaks all about redemption, about Christ. Amen. So number 5, ele ngata o le generation longa lima mai lalo. 5 speaks about grace. Amen. And then, mai fo I kenge ia, e ko lima kenge. Amen. But ladies, ia e kaukala fo I le e kalesia Yesu. Amen. But o inga nga whamangwia le lilo ile loto about the grace, the power of grace. Amen. You can pursue perfection through grace. Without grace, ifi makako. Amen. A whaio gangat na whatua tua. Through Christ or the grace of God, we can pursue perfection. Amen. Kako ke peila me lenga fai. Ngakari kongu ia whawhine ia, pōteine ia. Lako ke mangmalo inga le. E manguia la lako maurenga afe. Amen. Nga o malo lako loto anto malo lanto telitonu. Amen. E manguia la kauio o lo lako savati. Amen. Aisea, leanga o lātou o tangata o le wholwholanga. Lātou o tangata o le wholwholanga. E kakau angai, whai mai, o inga. Lako loa, whai mai loa mosi, whai mai loa mosi. Okay, a maira kou maka upu sa walu le Supreme Court. E ave iailau kou mau. Hangalu lo leo mose, whaasanga I lea tua, whai mai lea tua. Sa au kengi. Sa o kenge. Sa o whaangau se lo wheta. Ave i eilo lako kofi. A maka kungi, ka uia isa la elu. A oki se ka mai le isa ka li. Ave le afinge. A oki ka mai le isa afinge. Ave long uso. Uso ka mai. Ale ai ave le si uso. Amen. Pe ave foi. Ale ai umanga mea, vair kanga kai la kange iai. Next of kin. Ave iai. Para ai fai kau mkau pe kots fuma leongo. La kau kala lang ko fo inko o mai iai usor ka malo ane. Ko ser fet. Ko e mai fo ile mau. Ai sea. Le wa vai aku le menga set up kenge ia. Amen. O fa pe ko in. Sole. Le ai la kau ke mawhai a fo ia lewa. But they paved the way. Hallelujah. For the future generation. Okay. Hallelujah. Le winga la tala.
Hawhitai le alofu noa le atua. Kau ke mau ai mea le. Kau ke mau ai manguia e le iwa ai e o kako maka. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. A whai o lau au nanga, you set your eyes on materialistic things. Kala ia ke oe. Kau lai lau wa ai e Yesu. Amen. E alu le aso ngai o lau aku me le lei o le aloftu noa. E tutono le fionga le atua. Amen. Hallelujah. But better things. Rekusia e pedu. Kau kala i le lae e whaali ali mai e. E tau tala i le matua, le matautia ma le sili sili ese o Yesu i mea uma. The superiority of Christ above everything. Falitafa o le afa. Fetawhai, o le taulanga, Mose, mea umalava. Jesus is above all. Amen. Hallelujah. What else you are looking for? Ngawai lo lima. Hallelujah. Praise the Lord. Malitusi o Efeso. Therefore you are no longer. Lea. E leo toe nu esi. Foreigners. Or Gentiles. Amen. But you are fellow citizens with Maleo Paia. Amen. Longa winga. Waka kousu sofa kasi ongo le loftu noa le tua. When we become citizens of the kingdom. Amen. Hallelujah. Woki inge. Po ke le veska vale inge. Pe pase pomu shopping center. Amen. Woki ai. Australia will come and look for me. E ko uma mea. Ai mai su ko ko fa fo ya ko yo. Ape ngafu ka ko. We are citizens of the heaven. Heaven is our country. Amen. We don't belong to this world. Hallelujah. There's nothing for us here. But through Christ, we have all in the heavenlies. Amen. Hallelujah. Kea fo ile atua mo oe. O oe o lon tangata. O oe o longa kadi. O longa fi. Ai le fai ngofia sa valinga le kako keia. Amen. Ngai fai mai sko inga paulo. E lafo ko inga. Ai le fango. O mia solo kako. Amen. Le fa atu tu valina i tatou. Amen. Hallelujah. Aisia. O umanga sa ngia le atua. E ala i le loftu no. Yesu. It's about everything. Amen. Hallelujah. The devil become powerless. Hallelujah. Because of Christ Jesus. Amen. A whai wa whai e le atua le lenga mo oe. Maia. E ala ia Yesu Kiriso. Hallelujah. Le ala le si mea tātute. Amen. Ai mai watu inatu. Ia i mātou. Watu ina mai ia i mātou. Lea lava whi au. O le lenga. Mo isi tangata lātou te le inoa Yesu. Amen. E le gata o le whi au o le lenga. O le ministry of reconciliation. But the word, o le upu o le lenga. Ina ia I loa e tangata uma. There's nothing more than Christ. Nothing more than the grace of God.
Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. O le kaunga unga ngā po, le tau i le nā o le tātou whātu atua. I tātou savalinga o le whātu atua. E ka ko loko kere, langa e ave se inga i tātou. O le kala leo inga e lefo i kau kala i a ngoa ma le waa. It speaks about Christ. It speaks about salvation. Amen. Design, heavenly design. Everything was heavenly designed. It all speaks about Christ. Amen. O umanga i le mawhau o le atua. Le pokalame mo tātou. Ne winga nā tala. I have a plan for you. Plan to prosper, not to harm you. Amen. Hallelujah, Jesus. E le whaleanga ina I tātou e se mea. Mea ka koko mau masava vali le whatu atua. Ua lata mai le li. Lata mai le li. Step up your faith. Amen. Hallelujah. Mai sau pati mo Yesu ni le te. Hallelujah. O le whamalosi nā mo I tātou nei tai au. Hallelujah. Thank you, Lord. I'm a living proof of the faith of this man. I remember everything from back then, the word he speaks to me about faith. Everything I watch him, it builds me, makes a difference in my life. Hallelujah. That's the reason why I came. No fire to lo tolo. Oh, fialu and New Zealand. I don't know why. The next day, I had a dream. Oh, saueasi. I whapa mailo nao. Ilo vai. O tango tuloa massage I mea I o na tau. Ofulo na ofu ena. O tango tuloa. O lau fofola lena. Te ia wato e maula. Then I told my wife I have to go. I deo whaia tu o le alu te. But I know he's a strong man of faith. God is preparing him for something else, something better. Through the grace, we can pursue better things. Amen. So we need to stand together and pray. Hallelujah. O ke levo I lau kakalo. Ngā lea o onga. Ma le soifua tatalo o tātou mātuata. Amen. So thanks for your prayers for us as well. Our ministry. Kere kufua I lea kulanga. But it's not easy for me. But I know through the grace of God that makes something different. Therefore, if I must e kako. Amen. Lo soifua le atua. Amen. Thank you, Jesus. Tili loi il te mapo lavalo na malo si ai. Yeah, Dad. Okay. Mai sa pati mo Yesu le tili.
word for us. Melena fana for we na yotatu tangata. Langa o lea tua o lea langa. Langa o le fatu tua. It's a close relationship. O le fatu tua o le mafutanga la talata. Mana ia I ole upo o le atua. O tangata fatu atua. E provide le atua le heritage. E saunia le atua lo tofi. Sa fai koe ponga I nei anafi. E leos fai koe ponga tatou loto. There was a wedding yesterday here. And that's my encouragement to the young people. If you need a good husband, if you want a good wife, God can provide a heritage for you by faith. So come to church is not enough. Nangol fai poiponga o le tufatsi o le atua ma le tangata. Ina ia whanau mai whanau a mi o atua. Don't just look for a girlfriend or boyfriend. No, believe and have faith in God, and God will provide a heritage. So for the future, not only you have a husband or wife or spouse, but your children are part of that heritage. Wa polonga le lalolangi. Polonga le lalolangi. Tu sapete fata uvaa. Ai fatu atua nei le atua. Saunia le atua lo tofi. E tatu tele yo le langi pe o tala Yesu. There are mansions for us in heaven. But He wants to provide good things for us. O tatu no nofo le langi nei. Ele mana ole atua tamativa. Tu sapele ila uae Yesu se prosperity, but it provided le atua mele leimo oe e ala il fatu atua. So e mana mia la le tupu o le mafutanga la talata mele n whanau fo wina I tatou. Tatou anu ese. God give birth to our spirit because He is a spirit. So that we can have that good relationship with Him. Thank God for the word today. The 5 daughters, they received the heritage. I said, I'm a fire on the manuia oil. All fana utene la ufana. And I thank God for the word today. Wofuli me ufaya ele atua. Lela upi ufama imai. Au vaya tututu vaya teine. Au tufafutai leli. Me lava olfatu atua lava ile atua. Aso yo la iti. The tango tuale uleuma. They are growing up. Just like o tau teine yo matutua.
Sa ta ofi me o to mama to tina. Le lau to matuani. To wole a onga. Fiu to mama to tina fa talia to to. Taimini, there are more bad news than good news. The world is filled with dirty news. But I want to teach the church, be filled with the Spirit of God and have a close relationship with Jesus. And God will provide for you. If you want healing, healing is the heritage of God. If you want prosperity, prosperity is the heritage of God. That's a provision from God. So you need Jesus. And that's a call for God for you today. If you want that hope to depend on, lift up your hands to Jesus. Afaita mana o ilfa boy moele na te fa lango ya. On si ile o luli mai leto. Fayatu ile atua Yesu Keriso. Faftaila upmoa. Wa unene mo oi. Open your heart. I want you to get close to Jesus. If you're not a born-again Christian, this is the opportunity for you. Afayetele mala malama ifana fo wina, betele ifana fo wina. Faivete mfaina fsoswani ya tuisesi ya utafutafa. Be afayele imala malama ifana fo wina. Can you help that person, please? Faina fsoswani ya tuisitangata. Naluo maile. Mana ya luo. Tele ufayete tsakte lotu inei. I'm not saying come to this church. The world is very dangerous. We need Jesus. Tele tangata oile lotu la tu te lo Yesu ela kokele masangi ya Yesu. Because the question is, do you really know Jesus? Do you have a time to talk to him? If you don't have, come on, man, be real. The world we are facing today is very, very dangerous. And as you lift up your hands, you can stand. Find title to life at us. Hallelujah. Elesu engatale atua. Elesu engatale atua. Elesu engatale atua. Never know lea etelata ilo wanganga. Mena leina. Fana ufo winal tangata. Lango lea tua lea nganga lavaya. That's why you're born in the Spirit, because Christ, God, is a Spirit. Ele mala mai tangata tino. No tangata lea nganga. Sabe vai lo dino be fata va lo dino be tenga senga se dino
manuia i le anganga. Nena e len fai mai Yesu. O mai a te au. O e o iai a venga mamafa. E malo lo tau anganga. E le fai mai e malo lo tau tino. E malo lo tau anganga. E ala na tau e malo lo le anganga. Langa o le anganga o lo tangata moni le na. Your real person is not your outsider. Your real person is your spirit. Thank you, Jesus. Lift up your hands and worship Jesus. The Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. Lord, turn His face toward you and give you peace. Amen. Amen. O le tāua I o le whanau fuwina. The importance of to be born again. O lo whanau fuwina. E te malama I tangata e lua na ia te oi. To be born again, you know the two persons in you. O lo tangata I fafu, ma lo tangata I tutonu. O le talal tu spa ia, o lo tangata I fafu o le taulanga. A o lo tangata I tutonu o le whai taulanga. A le ola lo tangata I tutonu. E whainga tāna fōai lo tangata le whafo I le atua. Lau tala na maweli. Romans 4:2. May give your body as a living sacrifice. But may fōai lo tangata le whafo. O le taulanga ola. O le fesili, o le taulanga ai. E leo se taulanga le atua. O le taulanga lo tangata moni. Po lo tangata le tutonu.
Me foi le alaina mio na nā tangata. Langa lātou te le ilo fōa i o lātou tangata le whafo le taulanga. E fōa i la e le whai taulanga le tutonu, le tangata le whafo i le atua. E a mio mamā lima, e a mio mamā le ola, e o i le ngutua tautala i me paia, langa o le ua fōa i le tangata le tutonu, le tangata le whafo. A le whanau fo wina la tangata le tutonu, e te le ilo fōa i lo tangata le whafo i le atua. Church, are you okay? E whaiti tia o tātou tino o ngasala. Pe a whaolaina le leilo tangata le tutonu. E fōa i lo tangata. E whao ngā o e le lotu. A le ilo e lo tangata le tutonu fōa au lo tangata le whafo. O le whatua tua la. E le o tangata le whafo, tangata le tutonu. A whaatua lo tangata le tutonu. E maua e lo tangata le whafo, le heritage, le tofi. Hallelujah. Thank you, Jesus. A whai whinga tai na wha longo mai whamatalanga. Te whamatala toa se taiki. Ai manao i le tino whapa ia ina. E le mawhaia e lo tangata le whafo. Te ilonga e ofo e lo tangata le tutonu. E le whapea whao ngā tātou e le lotu na tangata pa ia i lea. No, te ilonga e whaulaina mua molo tangata le tutonu. Na whaia e le lo tangata le tutonu le taulanga. O lo tangata le whafo. Le sau le te tu atu i luma o le atua. Fia le atua i ate oi. Ona. A mai le atua lo tofi. Hallelujah. Whamolmole sunga i whawhenga inga. Whaintam su mai. Pray for them, please. Hallelujah.
Thank you, Lord, for your blessings upon them. In Jesus' name. Thank you, Lord, for your touch, your anointing upon them, Lord. Hallelujah, Jesus. Thank you for your touch. I speak life upon them. In Jesus' name. Thank you, Lord, for your provisions. Te whaamanuia I mātua. Me tawhi atu I lātou whana. I've taken them out. Do not feel you wow. Let your will be done in the life of this young man. Grow up as a born again Christian. Give himself a living sacrifice. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Tonight you tsamanane you all matutu. Tonight you malo you out ma. I've taken a wife up to more year later. Real finangano. Never know matu wolai. Never know for imatu te manuia. Never know matu te olai lau. Ela ya Yesu Kiriso lo matu. And everybody say amen. Okay, God bless you. May his favor be upon you in 1,000 generations, in your family, in your children, and their children, and their children. May his favor be upon you in 1,000 generations, and your family, and your children, and their children, and their children. May his presence go before you, and behind you, and beside you, all around you, and within you. He is with you. He is with you in the morning, in the evening, in your coming, and your going, in your weeping and rejoicing. He is for you. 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 Amen. Amen. Hallelujah. Tuina tula wakale siya o mo manuia. Maya yo mato lunga lo manuia le atua le tama. Wai fe talai mo I mato. Mato te o mo manuia. Mato te o mo la upu. Le lof tu noa. Olo tumu ya Keriso Yesu. Mato te o male lof tu nora na. Ole mafana fana lo nganga pa ia mo I mato. Ole e o I le whaavau lava. Ala langa le whanau ole atua amene.
You may be seated.